produtu tais sai fonte rendimentu ba vendedór sira ne'ebé mai husi munisípiu oioin, inklui munisípiu Ermera, hodi fa'an domina iha merkadu sira iha Dili laran. Vendedór tais, Ebreu Aureu, hatete tais agora barak loos fa'an iha merkadu sira iha Dili laran, ne'ebé mai husi munisípiu sira, liuliu husi Ermera, portantu tais mak nu'udar identidade nasaun nian, no família barak mak moris liuhusi fa'an tais, hodi sustenta sira-nia nesesidade uma laran. Tais hirak-ne'e ho folin ne'ebé variavel, depende ba medida tais, hahú husi ki'ik, médiu, no tais boot, tantu tais feto no tais mane, inklui selenda. Depende ba ema vizitante sira, mai se ema mai di'ak, loron ida bele hetan 100, se lae loron ida hetan de'it 50, 40 hanesan ne'e. Tergantung ba ema vizitante sira mai. Yang mai di'ak, mai. Kada tais ne'e folin hira? Ai, tergantung ba ema, medida ki'ik, se ki'ik, ya, 20, ya, 25, 30, 40 atau 100. Kona-ba rendimentu kada loron, depende ba ema mai, sosa sorte di'ak, vendedór sira bele hetan to'o dolar 100 kada loron, ou pelu kontráriu, loron ida la hetan buat ida. La'ós ne'e de'it, vendedór sira mós aluga fatin ne'ebé uza hodi fa'an sira-nia produtu no tais hirak ne'ebé sira fa'an. Vendedór sira sosa tutan husi munisípiu seluk, depois mai fa'an iha Dili. Reportajen Arthur de Araújo, Televizaun Timor Post.